الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وأفية الأبدان وصفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kita ulang sedikit lah. Wa qawluhu bil labdi munjazin bi ayyal tajima qurbatan min ghairi ta'liqin bi syai'in wa hadha nazaru tabarusin kalillahi alayya kaza min salatin aw saumin aw nusukin aw sadaqatin aw qiraatin aw i'tikabin aw alayya kaza wa illam yakul lillah wa in nazartu kaza ay lam yadhkur ma'ahu lillah alal mu'tamadi alladhi saraha bihi al-Baghawi wa ghayruhu man istadrabat min istidrabin tawilin. Dan ujar Sidin, kata beliau bahwasanya sah najar kita itu dengan diucapkan. Ya, najar semalam sah itulah dengan diucapkan, jar Sidin, dengan ucapan yang mencukupi. Niatnya adalah bi ayyal tajima qurbatan min ghairi ta'liqin bi syai'in, dengan bahwasanya melazimkan itu ucapan tadi adalah qurbatan, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi semalam itu terangkat najar itu dengan sesuatu yang disunahkan. Ada juga najar itu dengan sesuatu yang mubah, ada sesuatu yang makruh, ada sesuatu yang haram, maka itu tidak sah najarnya semalam itu. Seperti misalnya hendak sembahyang atau puasa di waktu-waktu tahrim, misalnya puasa benajar aku puasa di hari raya atau di hari tasyrik, maka itu kada sah najarnya. Berarti itu. Atau puasa sembahyang semalam itu yang di waktu-waktu tahrim, yang sembahyang itu tidak ada sebabnya, maka itu juga kada sah. Atau sesuatu yang mubah sembahyangnya, misalnya najarnya, misalnya aku benajar makan, ada dinajarakan gin makan itu, ini boleh aja. Walaupun Jarsidin semalam itu niatnya membenajar makan itu supaya kuat beribadah, aku kena benajar makan sahur, niatnya supaya kuat beribadah, walaupun seperti itu Jarsidin kada sah hukumnya, ada sesuatu yang mubah Jarsidin. Dan najar itu Jarsidin diucapkan. Ya, niatnya tadi qurb yang melazimakan kita itu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala min ghairi ta'liqin bi syai'in. Wa hadza, inilah dinamakan Jarsidin nazaru tabaruzin, yaitu nazar tabaruz namanya, atau berbuat baik. Seperti apa dia mengucapkan? Kalillahi alayya kaza. Misalnya bagi aku itu kewajiban atas aku, bahasa kita tuh lillahina. Lillah nah, bagi Allah Ta'ala, lillahi ta'ala bahasa kita lah, lillahi ta'ala wajib atas aku sembahyang. Nah, jadi bila sembahyang menyambar sembahyang, wajib sembahyang itu 2 rakaat semalam itu. Au saumin, atau berniat wajib atas aku demi Allah Ta'ala, bahasa kita tuh lillahi, lillahi, karena Allah Ta'ala lah wajib atasku puasa, atau nusukin, atau beribadah, au sadakatin, au qiraatin, atau berniatnya membaca Quran, au i'tikabin, ataupun beriktikaf. Nah, itu wajib berarti bagi dia. Nah, itu pekerjaan-pekerjaan yang sunat, maksudnya sembahyang sunat, puasa sunat, ibadah sunat itu, atau sedekah Jarsidin, bukan sedekah yang wajib, au qiraatin, atau membaca Quran, disebutakannya kalimatnya lillahi alayya, bagi Allah Ta'ala atas aku, kewajiban atas aku sembahyang, i'tikaf, membaca Quran,
puasa, umrah misalnya, umrah yang sunat. Au alayya kaza, atau jadinya seperti ini, wajib atas aku kada berbuat lillahnya. Itu berarti nazar hukumnya. Au nazar tu kaza, atau jadinya aku banajar sembahyang, aku banajar puasa 3 hari, aku banajar umrah misalnya. Itu kalau yang nusuk lah ibadah. Muninya mampu, yang ada mampu ada saja. Jadi yang di luar daripada kota Mekah semalam kada dibolehkan itu. Au jarsidin lam yuzkar ma'alillah, kada menyebutakan kayak itu aja aku banajar, kayak itu aja aku banajar diucapkannya seperti itu, maka jadi wajib jadinya. Banajar puasa menjadi wajib. Nyatakan bila kita banajar itulah jadi hukumnya yang sunat jadi wajib. Berarti itulah misalnya pian banajar semalam sembahyang sunat. Bila kita najarakan sembahyang sunat itu menjadi wajib tuh. Puasa, bila pian puasa sunat, aku banajar puasa Kamis hari ini, hari Kamis puasa aku. Nah Kamisnya boleh minggu ini, minggu depan boleh. Itu jadi wajib tuh puasa tuh, dan wajib meniatakannya di malam hari. Ya tanda itu, aku banajar berkorban, wajib tuh berkorban. Itu di hari raya Tasyrik. Tahunnya kan ditentukan, boleh tahun depan misalnya, itu boleh jadinya. Jadi wajib hukumnya. Tapi kalau orang itu banajar berkorban, itu kada boleh memakan daging kurbannya. Daging kurbannya kada bolehnya memakan. Kalau nya banajar berkorban tadi itu. Atau akikah banajar yang sunat jadi wajib kada boleh, itu juga nya memakan daging korbannya. Bukan inya aja lah yang kada boleh memakan tuh bila korban tuh. Yang kada boleh itu keluarganya tuh kada boleh juga, nang inya wajib menapakahinya. Paham lah Ustaz? Misalnya di rumah itu ada berlima kita napakahi, lalu kita banajar berkorban, maka di rumah itu sebertan nang berlima itu kada wajib makan, kada boleh, haram hukumnya juga makan. Itu kalau banajar aja, banajar mun kada di ya am jatuh sambatku banajar aja, jadi ya makoni aja kada kota makan daging. Itu alal mu'tamadi, menurut kaul yang mu'tamad, allazi saraha bihil Bagawi wa ghairuhu min istidrabin tawilin, daripada Jarsidin penjelasan yang panjang. Jadi penjelasan yang panjang itu ada namadahkan kadesah, ada madahkan sepanjang penjelasannya. Walhasil sahaya hukumnya, najarnya jatuh najarnya. Au bil labdi mu'allakin wa yusamma najru mazazatin Jarsidin, atau Jarsidin nazar itu ditaklukkan, digantungkan dengan sesuatu, dinamakan nazar, namanya mazazatin. Kalau inya nang kada batakluk tadi itu nazarnya tabaruzin, namanya nazar tabaruz namanya, yang langsung berbuat baik kita itu. Kalau ini ta'aluk, makanya hukum nazar ini jadi sidin semalam itu ada dua. Ada orang memadahkan nazar ini makruh hukumnya, ada yang memadahkan haram hukumnya. Karena banajar ini kadang-kadang inya kada hendak melakukannya. Misalnya amun aku masuk rumah aja semalam itu kan, maka kewajiban atas kupasnya kada hendak masuk rumah, kada wajib baginya. Tapi pada hukum dasarnya adalah wa nazar ini ada juga kaul yang banyak mengatakan sunnah. Sunnah artinya orang itu banajar itu boleh tuh hukumnya. Ada madahkan haram. Jadi jugurnya ada yang madahkan makruh. Walhasil boleh aja banajar. Ada yang dinamakan najar yang ditaklukkan dengan sesuatu, Jarsidin namanya najar mazazatin. Wa huwa ayyaltajima qurbatan min muqabalatin ma yargabu fi husulihi min hudusi ni'matin au itba'in nikmatin Jarsidin. Nah, ta'alluq ini Jarsidin, najar ini yaitu kewajiban seseorang nanti melaksanakan najar itu, yaitu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan niat najar tadi, tetapi Jarsidin menunggu hasil bi muqabalati ma yargabu bi husuli min hudusin, yaitu Jarsidin pada sesuatu yang akan datang, sesuatu apa yargabu bi husulihi, yang orang itu senang pada hasilnya tadi, hasil sesuatu daripada timbulnya sesuatu tadi, baik itu berupa nikmat ataupun berupa Jarsidin tertolaknya sesuatu yang menyebabkan inya itu kada senang.
nikmat nang kada senang baginya. Nah misalnya jarsidin kain safani Allahu au salamani Allahu fa alayya kadza. Ujar sidin seperti orang baniyar misalnya, orangnya tuh garing, lalunya baniyat banajar aku ni amun aku ni ampih garing, aku hendak menyembelih kambingnya, benajar aku. Nah itu kan artinya menghasilkan sesuatu yang inya itu baniat bila aku ampih. Nah bila aku ampihnya itu betaluk namanya, digantungakan sesuatu. Kalau aku ni wagas sigar, ada lagi ada penyakit dengan aku, maka aku hendak menyembelih kambing, benajar aku aja seperti itu. Nah itu kan artinya bila inya ampih hanyarnya terjadi menyembelih kambing tadi itu. Nah, atau salamani Allah, mun Allah Ta'ala menyelamatkan aku aja, maka aku benajar. Seperti itulah, maka diselamatkan oleh Allah Ta'ala, lalu dia itu menunaikan akan najarnya. Tapi ada kawan ulun pian lah, kawan ulun tuh ditawari makan kangkung kada mau, makan kangkung kada mau. Julang kenapa kamu kada mau makan kangkung? Ujarnya ini model sumpah kaiku bahari-harinya. Ini bila makan kangkung ini pasti kami ini garing sakit bila makan kangkung. Kisahnya apa ujar kita? Dahulu tuh kaiku tuh jadinya disesahi Belanda, bercampur ke kangkung. Selamat dicabur ke kangkung tadi Ustaz. Selamat, lalu kayaknya tuh berucap lawan kangkung tuh 7 turunan kada boleh memakan kangkung. Nah itu bila inya temakan kangkung lalu begaringan dia. Nah, kalau kita orang Mendawai ini apa makan apa patin enggak Pak? Tuh so apa? Orang Mendawai apa so? Orang Mendawai kada boleh makan patin lah, iyalah. Ada lah orang Mendawai yang Mendawai Pengkalambun nih, tuh kada boleh makan patin rasanya, kada boleh makan patinnya. Makan patin kah atau beli darah? Baik ada benajar sangka itu menyakiti liur jar kawan. Nanti serbujurnya kada kau makan kangkung. Nah itu orang bahari lah, bahari itu bersumpah tuh sumpah lah. Mujarnya bila selamat, ini selamat di atas kangkung itu lah, kada boleh makan kangkung juriat sidin. Nah, sampai 7 turunan. Hanya 3 turunan, berarti masih ada 4 turunan lagi yang kada boleh makan kangkung itu. Cucu sidin itu. Nah itulah, itu benajar seperti itu kita ini. Kalau Allah Ta'ala mengampihakan aku berbisul, aku menyembelih ini misalnya lah, atau berkurban misalnya, atau hendak bersedekah, atau sembahyang, atau puasa misalnya. Nah itu namanya menaklukkan sesuatu, lalu najarnya baru dipenuhi jarsidin. Nah fa'alayya kadza, maka atasku tuh seperti ini. Au ajamtun nafsi, atau kalimatnya bila ampih aku ini, atau aku ini bila selamat, maka aku ini wajib atas aku, nah atas diriku ini seperti ini. Bila selamat dari ini penyakit misalnya, atau daripada sembuh daripada sakit misalnya, atau lain-lain gitu. Awajibun alayya, atau dia mengatakan wajib atasku. Nah kada ada berbuat lelah-lelahan kada apa-apa. Wa kharaja bil ladzi an-niyatu, keluar dengan lafaz tu jarsidin adalah niat. Fala yasihu bi mujarradatin niyati kasairil uqudi illa bil ladzi. Jadi kalau kita dalam hati aja aku hendak menyembelih kambing, aku hendak ini, hendak itu, dalam hati aja itu niat namanya jarsidin. Niat itu jarsidin, bila keluar jarsidin itu kada sah jarsidin hukumnya kecuali dengan lafaz diucapkan. Najar itu harus diucapkan jarsidin. Nah, jadi najar itu yang utama diucapkan. Kalau berniatnya aku hendak berkurban tahun ini, itu niat aja seperti itu namanya dalam hati, bukan najar. Tetapi ada juga ulama yang mengatakan wakila yasihu biniyati wahdaha. Sah jarsidin najar itu walaupun dengan niat dalam hati aja. Niat itu kan letakkan di dalam hati. Berniat jarsidin dalam hati, aku hendak menyembelih sapi ya ini, tahun ini misalnya, benajar dalam hati aja diucapkan. Sah jarsidin kalau diniatakan. Ada yang mengatakan sah, ada yang memadahkan kada, yang mengatakan kada. Wallahu alam. Walhasil bila benajar sesuatu tunaikan itu najar tadi. Fayal jamu alaihi mayal iltajamuhu halan fi munjizin wa inda wujudi sifatin fi mu'allakin jarsidin.
Dan maka wajiblah, ujar Sidin, wajib atas seseorang tadi apa yang ia wajibkan atas dirinya tadi, halan ketika itu juga. Aku banajar sembahyang, ketika itu juga wajib hukumnya. Nah, ketika itu misalnya digantungkannya dengan sesuatu, apabila tercapai sesuatu tadi, maka wajib ketika itu juga ia melaksanakannya. Aku mun ampih garing, aku hendak puasa 3 hari. Wajib ketika itu dia melaksanakan kalau nya ampih garing. Itu kalau nya ditaklukkannya dengan sesuatu, ya Rasidin. Wa zahiru kalamihim annahu yaljamul fawzu bi adaihi aqiba wujudil mu'allaqi alaih. Kalau nya menggantungkan dengan sesuatu, apabila sesuatu tadi ampih garing misalnya, langsung najar tadi ditunaikan. Aku banajar bila ampih garing hendak jarah ke sini, hendak berilang ke sini. Nah, itulah maka hukumnya jadi itu wajib bersegeranya melaksanakan. Khilafan likadiyati kalami Ibnu Abdul Salam, berbeda pendapat Ibnu Abdul Salam. Ujar Sidin mun Abdul Salam kada wajib bersegera, cuma wajib ditunaikan. Kada mesti saya itu saya ini habis garing langsung berangkat, enggak misalnya. Nah, itu menurut Abdul Salam. Yang lainnya adalah segera ditunaikan. Wala yustaratu qubulul manzuri lahu fi ma fi kismil naziri wala qabdu bal yustaratu adamu radduhu. Dan tidak disyaratkan Jersidin menerimanya yang dinajarkan, orang yang dinajarkan pada pembahagian itu najar, wala qabdu bal yustaratu adamu raddihi Jersidin. Nah, misalnya ulun ini benajar lah dengan ustad ini. Misalnya saat aku benajar misalnya dengan ustad ini, hendak memberi ustad ini duitnya kada ulun sebutakan gin duitnya, kada apa ulun sebutakan duitnya, kada ulun sebutakan. Cuma ulun ini benajar, ustadnya kada tahu, kada ulun benajar. Akan benajar ustad nah dengan ustad. Hendak mau umrahkan ustad misalnya, nah benajar. Atau misalnya kada mau bersedekah duit misalnya dengan ustad. Lalu Jersidin kada disyaratkan yang dinajar ini menerima, bagi itu najar ulun. Menerima orang yang najar itu nah kada menerimanya, kada disuruh menerimanya pada bahagian itu najar. Wala qabdu, dan kada juga disuruh kan mangkabatnya, mengikuti duitnya, mengambilnya. Cuma Jersidin bal yustaratu ada muraddihi. Selesai. Antum kalau anak benajar, anak memberi sesuatu, misalnya anak julung, kada disyaratkan juga inti harus mengambilnya, atau inti masanya apa tuh mengetahui apa yang anak najarkan dengan antum. Tapi yang disunatakan tuh Jersidin disyaratkan antum jangan sampai menolak. Bila najar nih, misalnya anak menajar bersedekah 15 juta dengan antum, ada gin ya antum bah, itulah, mun kada mengambil kada apa juga, kada jadi masalah juga. Cuma jangan ditolak aja Jersidin, jangan ditolak. Disyaratkan yang dinajari orang itu jangan menolak. Misalnya benajar kepada seseorang, nah orang yang kita najar itu jangan menolak, itu aja syaratnya. Hendak pian ambil kah, hendak kada kah? Aku hendak memberi, tapi Ustaz ada niat dan najar dengan pian, artinya hendak memberi pian nabi. Ya pian sudah, hendak diambil boleh, kada diambil boleh, cuma jangan ditolak. Seperti itu aja syaratnya. Nah, itulah. Itu bagi orang yang belajar kepada seseorang. Wa yasiu najru bijimatil madin walau majhulan fayabra'u halan. Misalnya ulun ini bisi hutang dengan antum Ustaz. Dan antum bisi hutang. Ujar anak aku belajar nah hutangku tuh kulun anuja ku apa namanya ku bibasakan aja dengan Ustaz dah. Belajar aku kubibasakan, maka ketika itu Ustaz lunas hutang antum, anak dengan antum dengan anak. Berarti itulah karena antum meniatakan misalnya aku hutang dengan antum, berhutang misalnya hutang, lalu jalan inti kubibasakan ya hutang itu, kubanaikun najar kubibasakan, maka ketika itu juga lunas hutang itu. Nah, ketika itu Jersidin, maka bebas orang tadi daripada hutang tadi. Artinya boleh aja kita tuh meniatakan menajarkan hutang kita supaya dinajarkan lunas seperti itu. La ba'sa artinya kada ada lagi aku hutang. Walam yakbal khilafan
li jalalil balkani, sekalipun inya kada menerima jasidin, kada nang menerima, aku terima ya, walaupun kada kayak itu, tetap hukumnya lunas. Seperti itulah. Khilafan li jalalil balkani, berbeda dengan pendapat Jalalul Balkani. Jadi Balkani itu harus menerima, orangnya harus mengetahui. Walau nazara li gairi ahadi aslihi au far'ihi au furu'ihi amin warasatihi bimalihi qabla mardi mautihi biyaumin malakahu kullah min gairi musyarikin li zawali mulkihi anhu. Nah, ini kita berhati-hati yang ketiga inilah. Seandainya seseorang itu benajar kepada abahnya atau kepada anaknya, benajar dengan hartanya sebelum dia meninggal 1 hari, itu sah hukumnya lah. Atau dengan garing orang tuh misalnya garing banget lah, garing banget itu berwasiat gin kada sah, bahibah kada sah. Bilainya garingnya tuh membawa mati, yang sehari lagi diperkirakan tuh mati Ustaz, hongak-hongak dah, sempat aja misalnya menghibahkan harta tuh kada sah hibahnya, atau menajarakan hartanya, dah hendak mati deh orang ini, lalunya menajarakan, aku benajar harta aku nih agan abahku, aku benajar harta aku nih gana anakku, esoknya mati, kada sah tuh najarnya, kada sah. Bila inya hendak mati sehari, bahasanya itu. Amun inya misalnya lawas, maksudnya kada hendak mati benar Ustaz, maksudnya sebelum dia sehari sebelum mati itu Ustaz, 2 hari. Ini di sini malah parah lah, di sini sehari ya, jadi sebutkanlah Nabi malihi qabla mardi mautihi, sebelum matinya garing yang membawa matinya biyaumin sehari, maka sah tuh najarnya, hibahnya sah juga itu. Lain orang nahongak-hongak anak mati lah. Jadi sehari misalnya hendak matinya garing, sehari berkirakan hendak mati, itu dia benajar menghibahkan hartanya untuk anaknya, untuk abahnya, untuk ahli warisnya jasidin. Nah, itu jasidin sah hukumnya. Seberataan hartanya tuh jatuh kepada orang yang dinajarakannya tadi itu. Jadi kalau masalah hibah itulah, masalah hibah itu yang berat. Nanti ini ada bermasalah di masalah hibah. Ini kan masalah najar lah. Jadi kalau kita itu menghibahkan harta lah, kada boleh melebihi daripada 1/3 harta kita. Menyatakan itulah, kita ini menghibahkan harta itu kada boleh melebihi 1/3 harta kita. Misalnya kita ini merhibahkan bisi harta misalnya 3 hektar tanah, atau kita itu berisi duit 3 miliar, seberataan harta kita itu kita hitung 3 miliar dengan tanah-tanahnya, lalu kita hibahkan tanahku itu, kuhibahkan jarsidin 1 hektar itu atau 2 hektar itu untuk masjid, sedangkan sidin berisi tanah cuma 3 hektar, maka yang sah cuma 1 hektar saja yang sah, karena melebihi daripada 1/3 hartanya, terkecuali sah ahli warisnya tadi setuju bahwasanya ini kada apa-apa dihibahkan untuk masjid, maka sah selebihnya tadi. Kalau kada, boleh ahli warisnya tuh mengambil akan itu harta tadi. Ini dihibahkan abahku nih, artinya harta sidin ini cuma ininya aja dihibahkan sidin. Yang sah itu cuma 1/3 saja, yang lainnya boleh ahli warisnya mengambil. Itu kalau menghibahkan melebihi daripada 1/3 hartanya. Seperti itu. Itu sama dengan warisan. Kalau orang itu mewariskan harta, mewaris harta, tetapi anaknya hendak bagi rata, bolehlah, boleh. Anaknya tuh bagi hartanya langsung sama rata, bibinian dan laki-laki sama hukumnya. Tetapi kebolehannya itu setelah dibagi harta tadi dulu, baru kita itu bagi rata. Kenapa? Karena takutnya yang laki-laki ini tidak ridho sama yang perempuan. Karena yang perempuan tuh cuma dapat setengah daripada harta laki-laki. Jadi dia harus mengetahui dulu bahagiannya. Oh, bagianku jadinya 1 juta. Sedangkan ikam adingku yang bibinnya ini cuma 500.
Nah, hendak dibagi rata ulun kada setuju. Karena ulun lebih banyak bahagiannya. Kalau inya sama-sama rida aja langsung bagi rata kada apa-apa. Sama rida pokoknya dengan banyak kah sedikit kah, kita sama-sama anak abah, sama-sama kita ridho aja seberataan. Bagi bibinian laki-laki kada ada perbedaan, maka hukumnya boleh seperti itu. Nah, kayak hibah tadi seperti itu. Kalau inya menghibahkan harta ketika dia sakit keras membawa kematian, di dalam kitab Fathul Qarib itu kada sah hibahnya. Sah hibahnya, ada sah hibahnya. Lalu harta hibah tadi, seandainya orang itu sayang terhadap anak perempuan, lalu dihibahkannya itu kepada anak perempuan tadi lebih banyak, misalnya sebelum inya waktunya garing, kada waktu garing, waktu inya waga, salah, sah hukumnya. Sah hukumnya, dihibahkannya dengan anak perempuannya, misalnya karena ada perempuannya itu disayanginya misalnya, maka hukumnya sah jadinya menghibahkan dengan anaknya tadi, tapi tetap dengan syarat tadi kada boleh melebihi daripada sepertiga harta tadi. Itu banyak rinciannya masalah hibah itu. Dengan anak yang disayangi, dengan orang ketika apa dia menghibahkan dan melebihi harta itu, kalau ini anaknya setuju, kalau ahli warisnya setuju. Nah, itu banyak masalahnya itu di dalam kitab Fathul Qarib, masalah hibah itulah. Jadi yang dasarnya menghibahkan harta itu kada boleh melebihi daripada sepertiga hartanya, kada boleh terlalu banyak bahasa kita itu. Wala yajuzu lil asli ar-ruju' fihi, dan kada boleh jersidin kalau sudah dihibahkan kepada itu, misalnya orang yang menghibahkan itu kada boleh minta kembali, kada boleh lagi, sudah ku hibahkan dengan abah, lalu setelah itu bah ulun minta kembali harta ulun itu, kada boleh. Nah, kada boleh lagi sidin, karena sudah dimiliki oleh sidin, kemiliki anak, dimiliki waris oleh nang waris tadi yang kita najarkan tadi kepada mereka tadi itu sidin. Wa yanaqidu mu'allakan bin nahwi ijamaritu fa huwa najirun qabla maridi bi yaumin awalahu tasarrufu qabla al-husulil mu'allaqai alaih jersidin. Dan jersidin terangkat itu dengan yang digantungkan tadi, bin nahwi seumpama ijamaritu, apabila aku garing, bahwa najrun, maka aku yang kunajarkan tadi termasuk najar. Itu jersidin mengucapkannya sebelum dia garing, biyaumin sehari, walahu tasarrufu qablu wusulil mu'allaqi alaih. Nah, ujar sidin itu boleh kita lakukan, kita gunakan, kita serahkan sebelum inya itu hasil yang digantungkan tadi. Misalnya ana Ustaz Baga, ujar ana itu rumah itulah ku najarkan, ku hadiahkan kepada si anu, kepada si A sebelum misalnya aku garing kaina. Nah, itu boleh nang rumah tadi boleh sudah diserahkan walaupun garingnya belum ada. Kina bila aku garing jersidin, padahal digantungkannya dengan garing. Jersidin bila aku garing, kinalah rumah itu ku najarakan, ku hadiahkan dengan ustadz misalnya lah. Nah, itu jersidin boleh aja langsung diserahkan walaupun orangnya tadi belum lagi garing misalnya, itu boleh aja. Nah, jersidin ijamaritu pahuan najrun, bila aku garing itu najarku lah, nyatakan jersidin qabla mardi biyaumin, sebelumnya garing, sehari sebelumnya garing. Walahu, boleh bagi seseorang tadi atasarrufu, menyerahkan itu nanti najarkannya tadi qabla husulil mu'allaq alaih, sebelum yang digantungkannya tadi. Digantungannya apa? Yaitu garing. Sebelumnya garing boleh aja sudah digunakan, diserahkan. Kau menunggu sidin garing lambat benar jer. Baik kada memang seperti itu, boleh aja sidin. Wa yalgu qauluhu mata hasala li amru fulani ajzi'u laka bikaja malam yaqtarin bihi labzu iltizamin au nadrin. Dan jersidin sia-sia hukumnya perkataan manakala bagi aku ini, jersidin selesai perkara aku ini nah, masalah aku ini nah, aku banajar hagan si anu misalnya, azi'u laka bikaja, misalnya setelah aku ini punya masalah, bila masalah aku ini selesai, nah bagi ustaz kena aku bari sedikit, aku bari kena malam yaktarin bihil labzu iltizamin au najrun, selama inya kada mau ucapakan kewajiban atasku
atau ini adalah najarku. Nah, kada diucapkannya aku banajarlah bila perkara aku ini selesai, aku ini menyerahkan dengan Ustadz anu. Selamanya kada mau ucapkan itu, misalnya amun bila perkara aku ini selesai nah, maka Ustadz ini misalnya aku umrahkan atau aku tukarkan rumah. Selamanya kada mengucapkan setelah najarnya itu perkara tadi ternyata selesai, maka itu kada wajib baginya. Amun inya ucapakan, amun selesai kena perkara aku ini dengan Ustadz nih banajar aku hendak meulahkan sidin rumah, maka itu wajib hukumnya. Bila inya kada kayak itu sidin logo sia-sia aja, artinya kada termasuk yang wajib baginya, terkecuali dia mengucapkan kewajiban atasku atau nazar tuh atau aku banajar. Nah, baru jatuhnya tadi, baru gugur tadi nazarnya tadi. Ini beda dengan yang tadilah lillahi alayya itu beda, alayya itu beda, Allah itu artinya wajib. Ada ini kalimatnya mata hasalali, manakala hasil bagiku oleh ini perkara, artinya selesai perkara aku nih aku banajar. Bila banajar berarti wajib. Bila nya mengucapkan juga manakala kena selesai perkara aku nih, wah nak memberi Ustadz kak duit miliar-miliar kah, kan kada tanggung mahal kita. Nah, misalnya itu ada wajib baginya, kecuali dibuatinya wajib atas aku atau banajar oleh aku. Ya, seperti itulah. Nah, sampai sini ada yang ditanyakan dulu? Adakah? Ada? Ya, ya, ya. Masalah hibah tadi. Ya. Masalah hibah tadi, orang tua untuk menghibahkan kepada anaknya karena, tapi orang tuanya tadi berpesan kepada anaknya, jika menghibah anak ini, tapi tanah ini jangan dijual. Nah, ketika anak itu bangunnya terlepet dan menjual, bagaimana? Pertama pertanyaannya, hibahnya tuh apakah melebihi daripada hartanya tadi? Banyak hartanya banyak? Tidak, ya. Kada dibagi-bagi itu maksudnya? Oh, sudah dibagi kayak itu kah? Cuma ada harta lagi? Jumlahnya kan ini tanah ini kan aku jangan dijual, aku jangan dijual. Aku tidak dijual. Menghibahkannya kepada siapa dulu? Mau kepada anaknya juga menghibahkannya lah. Menghibahkannya kepada anaknya. Ya. Jadi kalau nya mewakafkan tuh beda dengan hibah lah. Kalau wakaf memang kada boleh dijual. Hibahnya tadi kan anu hibah aja kalau dihibahkan kepada anaknya, tapi wasiat lagi sebuting. Wasiatnya jangan sampai dijual tanahnya. Berarti kalau nya menjual berdosa yang anak. Karena kada menunaikan wasiat. Kewajiban seorang itu waris adalah menyelesaikan itu wasiat orang tuanya. Jadi berdosa hukumnya nya. Kalau nya jual, udah terjual guru aja, udah dikabuni orang sudah tajaki orang rumah terjual. Memang secara hukum fikih hibahnya itu adalah dengan inya kan, dengan si A. Itu sebenarnya harta hibahnya itu adalah milik inya sebenarnya. Hak inya sudah. Kada kawal lagi nang orang tua tadi minta rujuk. Itu namanya hibah tapi bersyarat namanya. Hibah bersyarat namanya. Ya ada hibah tuh nanti nang bersyarat. Nah, jadi itu menghibahkan tapi bersyarat, jangan dijual. Ya, supaya anaknya itu kan bapaknya buat rumah itu cara kemana-mana. Iya. Tinggi. Ternyata dijualnya. Nah, dijualnya. Iya. Iya. Iya, sisi baiknya itu bujur. Haram hukumnya dia menjual. Tinggi. Tapi sudah terjual juga kalau. Iya, boleh lagi. Karena iya dibeli lagi itu Pak. Maksudnya dia ini kan hibahnya bujur, dia milikinya karenanya dihibahkan. Milikinya itu kan sekarapnya, sekehendaknya. Cuma wasiatnya nang kada dilaksanakannya. Haram dia kada melaksanakan wasiatnya orang tua tadi itu. Nggih. Hah? Oh iya. Ya tetap hukumnya haram namanya. Kada melaksanakan, mun dijual belinya sah aja tetap karena haknya Bang. Haknya tetap sah hukum jual beli, perilakunya yang haram. Allah. Benar dulu. Ini udah jual, karena terus belum beli lagi. Mepet masalah jualnya juga.
itu jual beli masalahnya, bukan. Oh itu kan bukan najar, lain najar itu kada boleh najar itu. Itu ngarannya apa namanya? Itu dijual beli nanti dengan syarat namanya, berjual beli dengan syarat itu namanya. Ada lagi? Ada kan? Insya Allah kita istirahat dulu belajaran. Insya Allah nanti kalau kita habis Rajaban baru insya Allah. Dan ulun mengharapkan besok itu adalah khataman kitab insya Allah di pondok sekalian sembahyang hajat. Insya Allah seperti biasa aja bang sembahyang hajat ini habis isya. Insya Allah nanti kita akan menunaikan ibadah umrah nanti hari Senin. Insya Allah hari Senin. Jadi ulun mengharapkan kehadiran pian seberataan sembahyang hajat sekaligus apa namanya khataman kitab jilid pertama insyaallah esok min kitab Minhajul Qawim. Insyaallah mudah-mudahan kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilancarkan segala ibadah dan diistiqamahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kebaikan, dan mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balli maghazidana wa ghfir lana ma madha wa wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana wa ghfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana wa ghfir lana ma madha wasi'al karami. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ampun, maaf, minta redam. Terima kasih yang hadir seberataan.